Thank you, Lord Esquire, for guiding us into those beautiful praises. For about 3 weeks, our Pastor Kim have not been here, but yesterday he came back from Philippines where he went. So today he will be with us. I know we miss him, so today we'll have time to listen to the word of God from him. I believe also he have many word of God and the heart of God to deliver to us. I hope we can listen carefully. So this time, let us welcome Pastor Samuel Kim as he coming to give us the word of God. Good morning, everyone. Nice to meet you all. Thankfully, I had a safe trip, journey to Philippines, and I came back. I have missed our Malawi church. I'm very happy to stand before you this morning to share the word of God. Let us look in one word, book of Luke chapter 5. Luke chapter 5 from verse 1 through 11. Luke chapter 5 verse 1 kulekeza 11. If you found it, I would like to read. Ngati mwapeza tiyamba kuwerenga. So it was, as multitude pressed about him to hear the word of God, that he stood by Lake of Gennesareth. Ndipo panali pakunkanikiza khamu la anthu kudzamva mawu a Mulungu, iye anali nkuyimirira mbali mwa nyanja ya Genesareti. And saw two boats standing by the lake, but the fishermen had gone from them, were washing their nets. Ndipo anaona ngalawa ziwiri zinakhala mbali mwa nyanja, koma asodzi a nsomba adatuluka m'menemo nali nkutsuka makoka awo. Then he got into one of the boats, which was Simon's, and asked him to put out a little from the land. And he sat down and taught the multitudes from the boats. Ndipo iye analowa ngalawa imodzi ndiyo yake ya Simoni, nampempha iye akankhe pang'ono, ndipo anakhala pansi m'menemo naphunzitsa mngalawa makamuwo a anthu. When he had stopped speaking, he said to Simon, "Launch out into the deep and let down your nets for a catch." Ndipo pamene iye analeka kulankhula anati kwa Simoni, kankhira kwakuya nuponye makoka anu kukasodza. But Simon answered and said to him, "Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net." Ndipo Simoni anayankha nati, Ambuye, sitinagwiritsa ntchito usiku wonse osakola kanthu, koma pa mawu anu ndidzaponya makoka. And when they had done this, they caught a great number of fish, and their net was breaking. Ndipo pamene anachita ichi, anazinga unyinji waukulu wa nsomba, ndipo makoka awo anali kung'ambika. So they signaled, and their partners in the other boats came and helped them, and they came and filled both the boats, so they began to sink. Ndipo anakodola anzawo angalawa inayo adze awathangate, ndipo anadza kudzaza ngalawa zonse ziwiri, motero zinali nkumira. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, "Depart from me, for I am a sinful man, O Lord." Koma Simoni Petro pamene anaona anagwa pansi pa mabondo acha Yesu nanena, "Muchoke kwa ine Ambuye, chifukwa ndine munthu wochimwa." For he and all who were with him were astonished at the catch of the fish which they had taken. Pakuti chizizo chidagwira iye ndi onse amene anali naye ndi kusodza kwa nsomba zimene anazikola. And so also were James and John, the sons of Zebedee, who were partners with Simon. And Jesus said to Simon, "Do not be afraid, from now you will catch men." Ndi chimodzimodzinso Yakobo ndi Yohane ana Zebedayo amene anali anzake a Simoni, ndipo Yesu anati kwa Simoni, "Usaope, kuyambira tsopano udzakhala msodzi wa anthu." So when they had brought their boats to land, they forsook all and followed him.
ndipo pamene iwo anakocheza ngalawa zawo pa mtunda anasiya zonse natsata iye. Yeah, up to verse 11 we have read. Nde kufikira verse ya 11 tawerenga. Once again, good morning everyone. Kachikena mabwino nonse. Yes, it is a wonderful thing that we are able to sit down and open the Bible and share the Word of God inside here. Nde ndizamtengo apatali kuti tukwanitsa kukhala pansi kutsekula Baibulo ndi kugawana mawu a Mulungu. Everyone, today, many people search for God in the wrong place, in wrong way. Ndi anthu ambiri masiku ano amamuyang'ana Mulungu malo lakwika malo osayenera. For example, if you see in book of Luke chapter 11 verse 29, Ndi tikaona buku la Luka chapter 11 verse 29. let's just look quickly. Luke chapter 12 verse 29. Sorry, 11 verse 29. Luka chapter 11 verse 29. Luke chapter 11 verse 29. Luka 11 verse 29. While the crowds were thickly gathered together, he began to say, "This is an evil generation. It seeks a sign, and no sign will be given to it except the sign of Jonah and the prophet." Ndipo pakusonkhana pamodzi makamu a anthu anayamba kunena, m'bado uno ndi m'bado oyipa wofuna chizindikiro, ndipo chizindikiro sindikupatsani koma chizindikiro cha Yona. Every Malawi is a Christian nation, right? Malawi ndi dziko la Chikhristu si choncho? Yes, I heard that 80% of people go to church. Ndi timatero kuti 80% ya anthu amapita church. But what is your aim of going to church? Koma cholinga chopita ku church ndi chani? What are you looking for? Kodi uchali chiko mumafuna ko chani? Bible says the wicked generations, Ndi Bible likuti m'bado wokhotakhota, the wicked generations seek for signs and wonders. m'bado oyipa umafuna zizindikiro ndi zozizwa. People want blessings in their life. Anthu amafuna madalitso pa moyo yawo. People want something great to happen in their lives. Anthu amafuna china chake chachikulu chichitike moyo mwawo. I understand that you all want to experience God too. Ndi ndikudziwa nonse mafuna mutakumana naye Mulungu. But problem is, for a long time, people have been influenced about the wrong way of experiencing God in their life. Koma vuto njira imene timafuna kumanirana nayo Mulungu yakhala yolakwika kwa nthawi itali. Especially, there are many things that we can put our focus in this Bible. Ndi pali zinthu zina zimene Bible limatipatsa chidwi. Yes, to prove that God is Almighty, God has done many wonders and many works to reveal Himself to us. Kuti aonetsere kuti Mulungu ndi wamphamvu yonse wachita zozizwa ndi zodabwitsa zambiri kwa ife. Yes, He did all these many works, but most important thing above all, Ndi anachita zonsezi koma chofunika kwambiri pamwamba pa zonse. it's not those miracles or wonders that God wanted to show to us. Ndi si zozizwa ndi zizindikiro zimene Mulungu afuna ationetse ayi. What God really wanted to bring to us, give to us, was Word of God. Ndi chimene Mulungu amafuna atipatse chinali mawu a Mulungu. Do you understand? Tumvetsetsa. Reverend, do you know how wonderful thing it is that we can be seated here without any other distractions, without any other emotions or sounds, just able to open the Bible? Mukudziwa kuti zamtengo apatali motani kukhala pasi pano popanda maimvaiva ndi zilizonse kungotsekula Bible Just to be seated there, kungokhala pansi pamenepo and that you are able to listen to this 1 hour of word. ndikukwanitsa kumvetsera 1 hour ya mawu a Mulungu. Do you know how beautiful thing this is? Mukudziwa kuti zamtengo apatali motani zimenezi? Many people take this as a boring time. Ndi anthu ena amaitenga ngati nthawi imeneyi yopanda People like pake. to see something that entertains their eyes, Anthu amafuna china chake choti chisangalatse maso something awo. that moves their body. China chake chimene chikagwedeza mitima yawo kapena But thupi lawo. everyone, one and the most important works that Jesus Christ has done on this earth, Ndi ntchito ya mtengo apatali imene Yesu Khristu anachita pa dziko lapansi pano. the most important work that Jesus Christ has done while He was ministering on this earth. Ndi ntchito yaikulu imene anachita mmene anali pa dziko lapansi. Do you know what that is? Mudziwa kuti ndi chani? That was that He preached the Word of God. Iyeyotu amalalikira mawu a Mulungu. Amen. Amen. He did what? Anatani? He just simply preached and delivered the Word of God.
iyeyotu amangolalika mawu a mulungu nkupereka mtima wa mulungu. Of course, because he was prophesied, when he comes, he will heal, the lame will rise, the blind will see. Ndi chifukwa pena amaneneranso amatha kuchiritsa anthu osaona, opuwala nkumayenda. So people, out of interest, they wanted to see these miracles happening in their Ndi lives. anthu anali nchidwi tione zonsezo zimene zikuchitika moyo mwathu. But if that becomes the center of your faith, Koma ngati chimene chikhale pakatikati pa chikhulupiriro chathu, if that becomes the core value of your faith, ngati chikhale chimene ife tizitsatira kwambiri moyo mwathu. in the Bible, Jesus said, you are an evil generation. Ndi Bible inena kuti ndino anthu oyipa. Do you understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. This evil generation seek for signs and wonders, Bible says. Auti m'bado woyipa uwu umafuna zizindikiro ndi zozizwa. Everyone, these are reasons why we look to Jesus. Izi nzifukwa zimene timayang'anira kwa Yesu. Because it has been prophesied to discover that he's true Messiah. Chifukwa chinaneneredwa kuti tiyang'ane kwa Mesiya woona. But our real findings, Koma zimene ife the timapeza true value of believers, ndi chokhulupirira chenicheni cha anthu people who truly okhulupirira come to God, kuti abweredi kwa Mulungu. we come because of the word, the message that he preached to us. Timabwera kwa iyeyo chifukwa cha mawu kapena uthenga umene ulalikidwa kwa ife. Amen. Amen. Why are you sitting here this morning? Chifukwa chani takhala pasi pano mauno? We're here for what? Tadzatani? To listen. Kumvetsera. To listen to what? Kumvetsera chani? To listen to the Kumvetsera ku word of God. mawu a Mulungu. Is that right? Si choncho? Why? Because inside this word, Chifukwa mkati mwa mawumu God has put all things inside this word. Mulungu wayika zinthu zonse mkati mwa mawu a Mulungu awo. You went to church, Mapita chechi but you're struggling with faith. ndi chikhulupiriro mwamphamvu. You're struggling with your beliefs. Koma mukukanika kukhulupirira zoyenerera makamaka. You cannot remove the sin inside your heart. Simungakwanisa kuchotsa tchimo mkati mwa mitima yanu. What's the problem? Ndi vuto ndi chani? You're not relying upon the word. Simudalira mawu a Mulungu. You're relying upon your own feelings and your own judgments. Mukudalira maivaiva anu ndi chiweruzo chanu. Today, many people go to church with their own determinations. Anthu masiku ano amapita chechi ndikaonedwe kawo ndi mtima wawo. If I pray hard to God, Ndikapemphera mwamphamvu kwa Mulungu, wouldn't God bless me? kodi Mulungu sandidalitsa? If I go and praise him, Ndikapita mkumwimbira, wouldn't God love me? kodi Mulungu sandikonda? If I worship God, Ndikampembedza Mulungu, wouldn't he wash away my sins for me? kodi sayeretsa machimo anga kwa ine? So people put the meanings of salvation Ndi anthu amayika matanthauzo a chipulumutso inside their worshiping, in their prayers, in their service to God. amayika mkati mwa mapembedzo awo, mapemphero awo ndi zimene akumchitira Mulunguyo. However, you must know this. Koma mudziwe ichi, Bible does not say that your sins will be washed away because you worship and praise him. ndi Bible sinena kuti machimo anu ayeretsedwa ifoti mayimba kapena mapembedza. Where we read here, Luke chapter 11, verse 29, just above, let's see verse 28. Ndi pa Luke 11 verse 28 mwamba mwake. Luke chapter 11, verse 28. Luke chapter 11 verse 28. But he said, more than that, let's read all together. Ready? Then tuwerenge pamodzi, From the word blessed. Ready? tiyambe mawu odalawo. Begin. Then tiyambe. Blessed Odala are those iwo who hear the akumva word mawu of a God and Mulungu keep it. nawasunga. More than any other thing. Kuposera wina aliyense. More than your praises we have done before this service. Kuposera zoyimba zimene tayimba tisana More than you doing good deeds for God. kuposera inu kuchita zabwino kwa iye. More than any other service that you have done for God. Kuposera china chilichonse chimene mwanchitira Mulungu. The greatest blessings that Bible calls the blessings, the pinnacle of blessings, Ndi madalitso akulu amene Mulungu akuwatcha, it's those who what? akuti ndiwo amene atani? Who hear. Amene akumva. Amen. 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 Who hear the word of God. Amene akumva mawu a Mulungu.
This is the greatest service, greatest worshiping to God. uku ndiye kupembedza kamene kutumikira kwakukulu kwa mulungu. So just by sitting there, Ndiye kungokhala pansi pamenepo you come with your open heart. kubwera ndi mtima otsekula. Or maybe God has a message for me. Mwina mulungu ali ndi uthenga kwa ine. God has a word that He wants to deliver to me. Mulungu ali ndi mawu amene afuna ndipatse kwa ine. Just by listening to this word, mwakungomvetsera mawu amenewa. everyone, this is what God wants from us. Izi zimene mulungu afuna kwa ife. To listen from Him, Kumvetsera kwa iye. to hear His word. Kumva mawu ake. Where did He put faith? Ndiye mwayika chikhulupiriro chanu kuti. The Bible says faith comes by what? Ati chikhulupiriro chimadza ndi chani? Yes, again, once again, the word hearing comes out here. Inde mawu oti kumvacha akubweranso. Faith comes by hearing. Hearing what? Chikhulupiriro chimadza ndi kumva. Kumva chani? Word of God. Mawu a mulungu. Once again, Bible says you hear, you listen to the word of God. Ndi kachikena mulungu akuti mumvetsera mumve mawu a mulungu. Faith will come from there. Ndi chikhulupiriro chitulukira kumeneko. Oh, Pastor, I think faith will come when I praise God, when I offer to God, when I help the poor, when I do volunteer work for church, when I'm in the praising team, as I'm Sunday school teacher. Ndi anthu amaganiza ine timamva bwino ndikathandiza, ndikapanga volunteer, ndikakhala Sunday school teacher, ndikapanga izo ndizo. People think that is faith. Anthu amaganiza kuti imene ndiye chikhulupiriro. Every Bible says faith comes by hearing the word of God. Ndi Bible ikuti chikhulupiriro chimadza ndi mbiri yakumva mawu a mulungu. Amen. Amen. Also, if you see John chapter 5, verse 24. Ndi tikaona Yohane chapter 5 verse 24. Let's see together. John chapter 5, verse 24. Then tione limodzi Yohane chapter 5 verse 24. John chapter 5, verse 24. Yohane chapter 5 verse 24. Not Luke, John. Book of John chapter 5. Osati Luka koma Yohane. John chapter 5, verse 24. Yohane chapter 5 verse 24. If you see here, most assuredly I say to you, he who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life. Indetu ndinena kwa inu kuti iye ukumva mawu anga ndi kuwakhulupirira iye amene anandituma ine ali nawo moyo osatha. What does Bible say here? Ndi Bible ti chani? Who can get everlasting life? Ndi ndani amene angakhale ndi moyo osatha? In other words, eternal salvation. Kapena chipulumutso chamuyaya. To become born again. Kuti akhale obadwa katsopano. To be saved. Kuti apulumutsike. Who? Ndi ndani? Who can be saved? Akhoza kupulumutsika ndi ndani? What does Bible say? Bible ti chani? He who hears my word. Akuti iye amene amva mawu anga. Amen. Amen. Everyone, so this simple thing, Ndi chinthu chopheka ichi. just this simple path that God has set before us, Ndi njira yophweka imene mulungu wayika kwa ife kuti to tiyendemo. listen to word of God. Atikungomvetsera mawu a mulungu. People easily turn away from this. Mophweka anthu amayisiya njira imeneyo nkumapita kwina. More than that, people trust in their own eyes, their own feelings, their own judgments. Ndi moposera zimenezo anthu akudalira njira zawo, ziweruzo zawo, maivaiva awo. If I pray hard, wouldn't God love that? Ndikapemphera mwamphamvu kuti mulungu sazikonda If zimenezo. I worship God, Ndikampembedza mulungu. if I try to keep the commandments, Ndikayesera kusunga if I do malamulo. good, Ndikachita bwino. isn't that what God loves? Kodi zimene mulungu amazikonda? Many people trust in that feeling, Ndi anthu amakhulupirira mu kaivaiva trust kameneyo. in their own ideas. Ndi amakhulupirira mu mfundo zawo. Everyone, don't flip around the order. Ndi musapoponyetse oda ya zinthu ziyayi. When you're learning about God, Mukamaphunzira za mulungu. when you learn about faith, Mukaphunzira za chikhulupiriro. you don't start learning doing those things. Sitimayambira mbali inayo kuona Yes, zabwino. in this church we pray to God. Inde ndi chechi imene pamphera kwa Don't mulungu. speak as though Goodnews Mission Church does not pray. We pray to God. Sikuti sitipemphera ati ife We ya Goodnews Mission sincerely Church. pray to God. Timapemphera kwa We mulungu. kneel down on our knees and to pray Ndi to God. timagwadaso, timapempheraso We kwa believe mulungu. in the power of prayers. Timakhulupirira mu mphamvunso ya pemphero. We also worship God. We Ndi praise God. timampembedzaso kufuna kukhala moyo wokondwa ndi iye. Understand?
We Tobvetsetsa. also offer to God. Timaperekaso kwa mulungu. Time to time we also fast before God. Timasalaso kwa mulunguso. We do our service to God. Ndi timapangaso service yathu kwa mulungu. But above all this, Koma pamwamba pa zonsezi, we must begin our faith by listening to the word of God. tikuyenera kuyamba chikhulupiriro chathu mwakumvetsera mawu a mulungu. Amen. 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 That is the beginning Chimene ndiye chiyambi and that is the end of faith and spiritual life. komanso potera pa chikhulupiriro ndi moyo wauzimu. Worshiping, praying, service, all these things is in between. Nde kupembedza kupanga service zili pakatikati zimenezi. But the most important thing above all, Nde chinthu chofunikira pamwamba pa zonse. if there's one thing that we have to choose to do in our life, Ngati tidati tisankhe chinthu chimodzi choti and you tichite, want to be connected with God, nde mfuna kulumikizana ndi mulungu, it's not through your prayers. si mapemphero anu, It's not through your good deeds. si machitidwe anu abwino, It's not through your worshipings. si mapembedzo anu. You can connect with God by listening to His words. Nde mukhoza kulumikizana ndi mulungu pakumvetsera mawu ake. Let's look at another word here. Nde tiyang'ane mawu ena. As we're here in the book of John, let's see John chapter 1, And tione Yohane chapter 1, verse 1. verse 1. I told you that beginning is the word, also end is the word. Nde nakuwuzani chiyambi ndi mawu kumapetonso ndi mawu. Here, John chapter 1, verse 1 says, Nde ku Yohane chapter 1 kugamba. in the beginning was the what? Pachiyambi panali chani? The word. Mawu. And the word was with Ndipo God. mawu anali, And the word was, ndipo mawu anali mulungu. how much God valued this word. Kodi mulungu amayika chidwi chake chotani pa God mawu? considers this word, Nde mulungu amatenga mawuwa. and God himself, it's what? Nde mawuwa ndi mulungu. Mulungu akuwatenga kuti ndi cha? It's equal. Ndi ofanana. Do you understand? Tumvetsetsa menepo? Do you understand, everyone? Tumvetsetsa wina aliyense? God considers himself and the word is equal. Nde mulungu akutenga mawu ake ndi iyeyo ngati zinthu zofanana. Verse 2, Verse 2. he was in the beginning with God. Awo anali kwa chiyambi kwa mulungu. Now, another name for this word is he. Nde mawu ena a iyeyo ndi So we iye. can say the word was in the beginning with God. Nde mwanjira ina mawuwo amene analiwo iyeyo ndi mawu anali pa chiyambi kwa mulungu. Mwanjira Verse ina. 3, Verse 3. all things were made through him. In other words, made through the word. Ndakuti zinthu zonse zinalembedwa ndi iyeyo mawu a mulungu. And Mwanjira ina. without him, Popanda iye, in other words, without the word, mwanjira ina popanda mawu, nothing was made that was made. palibe kanthu kamene kadakalengedwa. Do you understand? Mvetsetsa. Verse 4, Verse 4. in him, in the word, Nde mu mawumo was what? munali cha? Was life. Moyo. And the life was the Nde moyowu unali light of man. kuwunika kwa In anthu. other words, inside the word is life. Nde mkati mwa mawu muli moyo. How can you become saved from sin? Ungapumutsidwe bwanji ku tchimo? How can you become freed from sin? Ungamasulidwe bwanji ku tchimo? What is the true meaning of worshiping and believing in God? Tanthauzo lokupembedza ndi kukhulupirira mwa mulungu ndi chani? Is to meet this life. Nde ndikumana ndi moyo umene uwu. How can you meet this life? Nde moyo ungakumane nawo bwanji? Life is inside the word, everyone. Nde mawu ali mkati mwa mawu a mulungu. Life is inside where? Mawu moyo uli mkati mwa cha? Inside the what? Mkati mwa chani? Inside the word. Mkati mwa mawu a So mulungu. life signifies salvation, being born again. Nde moyo ukuyimira chipulumutso peno bado watsopano. Salvation is inside where? In other Nde words, chipulumutso chili kutiko mwa njira ina? salvation is inside where? Chipulumutso chili kuti? In the word. Mawu a mulungu. Salvation is inside where? Chipulumutso chili mkati mwa chani? In the word. Mawu a mulungu. So now, right now, I'm standing here before you to preach to you. Nde ndayima pamaso panu kulalikirani. As a preacher, Ngati olalika, wanting to guide everyone to become saved from sin. nde ndifuna kutsogolera wina aliyense akhale opulumutsika. Now, many people can stand in this podium to preach. If you want to be saved, pray hard. Nde ena akhoza oyima pa podium nkumalika ngati ufuna opulumutsidwa mpemphere mwa mphamvu. If you want to be saved,
do good things. ngati mfuna mupulumutsidwe muchite zinthu If zabwino you want to be saved, keep the commandments. musunge malamulo kuti mupulumutsidwe Help the poor. thandiza osauka. People use this place to preach like that. ndi anthu amakhala kukamba zinthu But zimenezi if you understand the Bible, koma mukamvetsetsa mawu a mulungu this is not a place where I encourage you to do something. anowa simalo oti ndikuthandizireni It's not a kukakilizani place kuti where I muchite try bwino to teach you to do good deeds. nde sindili pano kuti ndikuthandizeni muchite ntchito zabwino ayi. Everyone, true life is inside the Word. mawu moyo weniweni woona uli mkati mwa mawu a mulungu. You need to open your ears and your heart, incline your ears to listen to this Word. nde mutsekule khutu lanu la mtima wanu kuti mumvetsere mawu a mulungu. In the Word is life. nde mu mawu muli moyo. Inside this Word, there's true salvation. mkati mwa mawuwa muli chipulumutso. There's no other place where you can find this gospel salvation apart from the Word of God. palibe malo ena amene mukhozopeza chipulumutso kapena uthenga wabwino kupatula mawu a mulungu. That's why Isaiah, ndifukwa chake yesaya if you see Isaiah chapter, is it 55 verse 3? Yesaya chapter 55 verse 3. Sorry, I'm searching through the Bible a lot, pepani nditsekula mavesi ochuluka but because it's helpful to us, please bear with me. chifukwa nzabwino zotithandizira kwa ife chonde mumvetsetsa. Isaiah chapter 55 verse 3. Yesaya 55 verse 3. Let's read all together, okay? tiwerenge tonse pamodzi. Isaiah chapter 55 verse 3. Yesaya chapter 55 verse yake ya 3. Isaiah chapter 55 verse 3. Yesaya 55 verse yake ya 3. Let's read all together. tiwerenge tonse pamodzi. Ready? Begin. Begin. Tiyambepo. Incline your ear and come to me. Hear, and your soul shall mzimu live. wanu Up to there. nudzakhala ndi moyo. What does Bible says? ndiye kuti chani Bible? Incline your ear tcherani khutu and lanu come to me. mubwere kwa ine Hear. mumve. In other words, listen, mwa njira ina mumvetsere and your soul shall what? ndipo mudzakhala Shall live. ndi moyo. Amen. Amen. This is the senses, spiritual sense of God. ndi mulungu apanga kaundula mwa njira This ina. is the spiritual way of God. mwa njira ina ndi njira yake ya mulungu. This is the path that we must follow. imene ndi njira imene tikuyenera kutsatira. Not to trust in your own feelings. osati kudzera Don't maimvaiva create your own doctrine. musalenge chiphunzitso chanu. Today, people, they don't even know how evil we are. anthu sadziwa kuti ndife anthu Outwardly, oyipa we say that we're good believers. anthu amaona kuti ndife anthu Outwardly, we okhulupirira say that we love God, afuna aonetse kuti but timakonda we mulungu don't follow the spiritual path of God. koma sititsatira njira ya uzimu ya mulungu. We don't follow the spiritual sense that God has teaching us in the Bible. sitimatsatira maivaive oyenerera auzimu We amene have Mulungu atiphunzitsa. our own humanly senses, ndi ife tili njira zathu our zakuthupi own ways that zomvera. we follow. tili njira zathu zimene If I timatsatira. pray hard, wouldn't God forgive me? ndikapemphera mwamphamvu kuti mulungu If I sandikhululukira. help the poor, wouldn't God forgive my sins? kodi ndikathandiza osauka mulungu sakhululukira machimo anga. Whose senses? ndi maivaiva andani amene. Whose path are ndi these? njira ya ndani imene. Even these are path of Pharisees and scribes. ndi njira ya lembe ndi afarisi Do you zimenezi. know what Pharisees and scribes said to Jesus? mudziwa lembe ndi afarisi anayankhula kwa yesu. They came and boasted about themselves before ndi Jesus. amabwera kumadzazikweza. Rabbi, rabi I am not like other extortioners. I'm not like other sinners. sili ngati ena ochimwa opambapamba awa. Do you know how I'm saved? mudziwa kuti napo Do musina you know what I bwanji. do? mudziwa zimene machita. I fast twice a week. ndimasala kawiri pa mulungu. I give 1/10 to God. ndimapereka chakhumi cha zonse I zimene help the ndinazo. poor. ndimathandiza osauka. I don't live unjust life. sindili ngati awo I don't go opambapamba. drinking, smoking. sindimaletsera kumamwa ine I read the Bible. ndimawerenga bible. That's why I'm righteous. inetu ndichifukwa chake ndine munthu olungama. Do you know what Jesus said? ndi mudziwa yesu anati chani. You're a hypocrite. akuti wonyenga iwe.
outwardly you speak as you're righteous. kunja ukukamba ngati ndiwe munthu olungama, But look inside your heart. koma titangana mkati mwa mtima mwako, Still inside your heart, mkati mwa mtima wakobe your iweyo heart is filled with dirty, evil sin. mwadzala ndi zoyipa zochuluka. Wake up, everyone. Dzukani wina aliyense. We are here before the Word of God. Nde tili pano chifukwa cha mawu a Mulungu. What should you follow? Nde mutsatira chani? Your own feelings? Mutsatira mayivayiva anu, Your own thoughts? maganizo anu. If I do this, wouldn't God be pleased of me? Ndikachita izi kodi Mulungu sakondwera nane? We have to follow what Bible says. Nde tikuyenera kutsatira zimene Bible likukamba. Isn't that right? Si choncho? Is that right? Si choncho? Every answer loudly before God. Tiyankhe mokweza. Is that right? Yes. Inde. This is a spiritual guidance path that God wants us to follow. Ichi ndiye chitsogozo cha uzimu ndi njira imene Mulungu afuna Incline your titsatire. ears. Tcherani khutu, Hear. mumve, Your soul shall live. ndiye mzimu wanu udzakhala ndi moyo. Amen. Amen. Every now, today we read John chapter 5. Nde tinawerenga makamaka Luka chapter 5. Luke chapter 5. Tinawerenga Luka chapter 5. In this story, it's the first time Jesus meets with Peter. Nde ndi nthawi yoyamba imene akumana ndi Peter Yesu. What kind of life did Peter live before meeting with Jesus? Nde moyo wanji umene amakhala asanakumane ndi Yesu Petro. He was a fisherman. Anali msodzi. He took fishing as his career, as his life. Nde usodzi unali ngati ntchito yake yoti azipezera chakudya moyo. And he grew up in this place called Capernaum. Nde adakuliranso malo otchedwa pa Capernaum Kaperenawo. and Gennesaret is just attached to each other. Nde Kaperenawo ndi Genesareti anali malo oyandikana. It's just by the northern part of the Sea of Galilee. Nde inali kumpoto kwa nyanja ya Galileya. I have been there. Napitako kumeneko. I saw the house of Peter. Nde nakaona nyumba ya Petro ameneko. I have been to the Sea of Galilee where he went fishing. Nde napitanso ku nyanja ya Galileya kumene amakasodzako. Like as usual, fishermen, when the sun goes down, Nde monga mwa nthawi zonse osodza they madzulo, prepare their boats and nets and they go out to fish in the night. nde amakonzekera maboti awo kuti akasodze usiku. Peter knows this Sea of Galilee as though he sees his palm. Nde amadziwa nyanja imeneyi ngati mmene akudziwira dzanja lake iyeyo Petro. With his years of experience, Ndi zaka zochuluka za experience, with his knowledge, ndi chidziwitso, and with his senses. komanso ndi mayivayiva ake. This night he had worked all night long trying to catch a Nde fish. usiku anayesera usiku wonse kuti agwire nsomba koma sizinatheka. He has toiled all night long, Bible says. Anagwira ntchito usiku wonse Bible utero. But did he catch any fish? Koma anagwirako nsomba imodzi. This night, maybe other nights he caught something, but this night, particular night, he caught nothing. Usiku uwu mwina wina amagwira koma uwu sanagwireko ndi Now the imodzi. morning day came. Nde Yesu abwera kwa iye. Fishermen were all tired, Ndi exhausted, analata topa akugona. and they came near to the seashore. Ndi anabwera pafupi ndi nyanja. And they started to wash their nets, Ndi anayamba kutsuka maneti awo. feeling down and dreadful for the loss of the catch. Ndi kumamva zimene zachitikira kuti sizinayende bwino moyo mwawo. Suddenly there was a big crowd of people coming down near to the Sea of Galilee. Nde mwadzidzidzi unabwera chigulu cha anthu mwatsetsereka mwabwera. Huge crowds of people coming down. Chikhamu chachuluka cha anthu. So what was happening is that Jesus was preaching the word. Nde zimene zimachitika Yesu And there's amalalika a big mawu. crowd of people. Nde anthu mene amabwera. Because the crowds were gathering so much, people were pushing each other, wanting to come listen from Jesus. Nde anthu amachuluka nkumabwera kufupi ndi Yesu kumabwera. So as the crowds were pushing little by little down, Jesus had no other choice but to step backwards as he was preaching. Nde mmene anthu amachuluka kumabwera Yesu anabe kuchitira mwina koma matsetsereka mabwera mbuyo kuti anthu aja akwanire malo amene. Do you understand? Tumvetsetsa. And what was Jesus preaching about? Nde Yesu amalalika chani? Same thing Zomwe zichi. as I'm preaching to you. Zomwe Incline ndikulalikirani. your ears and listen. Tcherani khutu lanu mumvetsere. Amen. Amen.
this wicked generation seek for signs and anthu wonders. oyipa inu m'bado uno mafuna zizindikiro zozizwa. Do you know why I'm here? Mudziwe chani To ndili preach pano this word of God. ndikudzalalikira mawu a So you have to Mulungu. listen to me. Ndiye mumvetsere kwa ine. Reason is, Israel people were people who were tied down in traditions and Ndi- cultures. anthu awa anali okhazikika mu chikhalidwe komanso ziphunzitso zawo. They believed that sin offering would wash away their sins. Ndi amakhulupirira kuti akapereka sembe machimo awo akhululukidwa. That was the culture, the traditions of fathers' belief for 1,500 years. Ndi chinayi chikhulupiriro chimenechi zaka 1500 zapitazo. From the time of Moses until Jesus Christ is about 1,500 years. Ndi kuchokera nthawi ya Mose kafika nthawi ya Yesu inali zaka So, for 1500. 1,500 years, they have been influenced that they have to offer sin offering to offer to God to wash away their sins. Ndi zaka 1500 akhala akuphunzitsidwa komanso akuchita mapereka sembe kwa Mulungu. So they believe in the sin offering ritual, Ndi amakhulupirira mu kupereka sembe zimene chikhalidwe chimenechi. which Bible calls this Chimene Bible imachitcha kuti traditions of the Jews. ndakuti chikhalidwe cha Ayuda. Understand? Tumvetsetsa. So they have been believing these traditions of their fathers for 1,500 years. Ndakhala kukhulupirira chikhalidwe chimenechi kwa zaka 1500. But suddenly there is someone here in front of them who is called Jesus, the Messiah, Ndi mwadzidzidzi kwabwera wina otchedwa Yesu Mesiya. who is preaching to the crowd, Ndakulalikira kukhamo. repent, heaven is near, Lapani ufumu wakumwamba wayandikira. telling them that traditions will not save you, Ndi nkwauza zikhalidwe zanu sizidzakupulumutsa. rituals will not save you, Njira zanu zochotsera machimo giving the sin sizikupulumutsa. offering to God will not save you. Do Kupereka sembe ya uchimo sikupulumutsana. you understand? Tumvetsetsa. Jesus preached like that. Ndi Yesu amalalika choncho. There are many signs and proof in the Bible. Ndi pali zizindikiro zosiyanasiyana zotsimikisa zimenezi. One of the clear proof is Hebrews chapter 10 verse 1. Ndi chotsimikiza china ndi Aheberi 10 verse yake ya Let's see 1. Hebrews chapter 10 verse 1. Tiona Aheberi chapter 10 verse yake ya Sorry, we'll 1. come back to this story briefly. Pepani tibwereranso ku nkhani yosadandaula. Hebrews chapter 10 verse 1. Aheberi chapter 10 verse 1. For the law, having a shadow of good things to come and not the very image of things, can never, with the same sacrifice which they offer continually year by year, make those who approach perfect. Pakuti chilamulo pokhala nawo mthunzi wa zokoma zili nkudza osati chifanizo chenicheni cha zinthuzo sichikhozatu ndi sembe zomwe zimene azipereka chaka ndi chaka zimene azipereka kosalekeza kuyesera angwiro iwo akuyandikira. Like I said, Israel people, they used to offer goats, lambs, and bulls as to wash away their sins. Ndi monga ndinanena Aisraeli amapereka ng'ombe, nkhosa komanso mbuzi kuti ziyeretse machimo awo. Yes, it's God who had instructed the Israelites to do that. Inde ndi Mulungu anawawuza kuti azichita zimenezi kuyambirirako. There's a reason why God did that. Pane chifukwa chimene anawawuzira This zimenezi. has a shadow. Ichi chinali chithunzithunzi. It's a shadow. Chithunzithunzi chabe. God wanted to teach them Mulungu amafuna aphunzitse that this is a kind of similar way of washing away sins. ndi amafuna aonetse kuti kudzabwera njira yeniyeni yofanana mu But njira this was iyi. a shadow, but it's not the very image. Ndi chithunzithunzicho sichinali choonetsa zenizeni zimene zikubwera. But the Jews, the Israel people, believed only in this tradition. Koma Ayuda anakhulupirira chilichonse nkukuchitenga kuti ndiye njira ya Mulungu. By giving sacrifice, they thought their sin can be washed away. Ndipo popereka sembe amageza kuti machimo awo ayeretsedwa. Verse 2, Hebrews Verse- 10, verse 2. Verse 2 Hebrew 10 ija. For then would they not have ceased to be offered, for the worshippers once purified would have no more conscience of sins. Pakuti akadapanda kutero kodi sakadaleka kuzipereka chifukwa atumikirawo sakadakhala chikumbumtima cha machimo. Verse 3. Verse 3. But in those sacrifices there is a reminder of sins every year. Komatu muizizo muli chikumbukiro cha machimo chaka ndi chaka. What this verse 2 and 3 means, God wants to wash away our sins once and for all eternally. Ndi chimene Mulungu afuna kukamba pa 23 Mulungu afuna ayeretse machimo athu kamodzi kwamuyaya. But according to the traditions of the Jews, Koma malingana ndi chikhalidwe cha Ayuda, offering the goat or the lamb once a year cannot wash away the sins forever. ndi kumapembedza kapena kupereka sembe kwa nkhosa chaka ndi chaka sungayeretse machimo athu. Problem is, they had to do this every year after year after Ndi year. vuto ndiloti amene azipanga chaka ndi chaka chaka ndi That's chaka. why this verse is saying, those sacrifices, there's a reminder of sin every year. Ndifa chake akunena kuti kupereka sembe kunali kungokumbutsana kuti ali ndi So uchimo this chaka was ndi not chaka. perfect salvation. Ndi iyi sinali njira ya ngwiro. Verse 4. Verse 4. For
it is not possible that the blood of bulls and goats could what? Take away sins. pakuti sikutheka kuti mwazi wa ng'ombe zamphongo ndi mbuzi ukachotsera machimo. Bible says like that. Nde Bible lutero. So what do you think Jesus Christ preached? Nde mugenzo Yesu amalika chani? Hey Israelites, hey Jews, Ayuda ino Aisraeli, you're doing traditions of your fathers, offering the lambs and bulls. This can never wash away your sins eternally. ndi zomwe muchita kupereka nsembe monga mwa makolo anu sizingayeretse machimo anu kwamuyaya. Do you understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. This is your traditions of your father, but this is not the will of God. inde ndi zikhalidwe za atate wanu koma si chifuniro It's cha not Mulungu. possible for your sins to be washed away with these sacrifices. sizingayeretse machimo anu chifukwa cha nsembe zimenezi. That's why you have to listen to me. ndi chifukwa chake mverani kwa ine. Problem is, ndi vuto lakuti Pharisees and scribes, they don't want to listen to Jesus. alembi ndi afarisi samafuna kumvetsera kwa Yesu. Why? chifukwa chani? Because they believe in themselves. chifukwa amazikhulupirira mwa They iwo. believe that their path is right. amakhulupirira kuti njira yawo They yolondola. believe that what they think, what they sense, what they see is right. amakhulupirira zimene akulankhula zimene akuona zimene akumva ndi zolondola. Oh, we have this, our traditions of our father. Moses taught us to offer this. ndi tili zikhalidwe zathu za atate athu anatiuza tizipereka nsembe. Jesus preached. ndi Yesu alalikira. What Moses has brought to you ndi chimene Mose anabweretsa kwa inu is the law. ndi chilamulo. But what I'm bringing to you, koma chimene ndikubweretserani what inu I'm speaking to you, zimene ndikulankhula ndinu is the truth and grace. ndi choonadi ndi chisomo. Many times throughout the gospel books, Jesus preached like this. Do ndi nthawi yochuluka Yesu walankhula choncho m'mabuku authenga wabwino. you understand? tumvetsetsa. But the problem is, koma vuto in the mindset of the Israelites, m'malingaliro a ana Israeli what is fixed? chimene chinakhazikikamo ndi cha Their own traditions. njira zawo zachikhalidwe chawo. Do you understand? tumvetsetsa. Everyone, that's what is happening today in our time too. ndi zimenenso zikuchitikanso masiku ano. Here we say that people are Christians. ndi anthu amasiku ano amati ndi akhristu. Outwardly, you might be a Christian. kunjadi akhoza kuoneka kuti ndi akhristu. But inside, koma mkati if you have not met the true salvation of God, ngati simunakumane ndi chipulumutso choona cha Mulungu from by listening to the word of God. chodzera mwakumva mawu a Mulungu. When I meet people, how are you saved? ndikakumana ndi anthu mwapulumutsidwa bwanji. Pastor, I pray for forgiveness. napemphera chikhululuko ine. How are you saved? wapulumutsidwa bwanji. Pastor, I was baptized. ine nabatizidwa. How are you saved? wapulumutsidwa bwanji. I help the poor iyi people. mathandiza I anthu try to do osauka. good things. ndimachita ntchito How about you? zabwino. How are you saved? nanga inu bwanji. I try to keep the commandments. ife timasunga malamulo. Everybody has their own traditions. ndi aliyense ali nkantchito ndi kachikhalidwe kamene iye anachita kuti apulumuke. I have not found one person who say, Pastor, I did not understand this Bible. ndi sinakumane ndi munthu amene anati asinamvetsetse One zinthu izi. day, Tsiku lina, someone came to me and he wina preached to me, and I anabwera heard ndilalikira the mawu word a of Mulungu. God. mawu a Mulungu. I have not heard one person who said like that. I have listened to the word. of God. sinamveko munthu amene anakamba kuti namvetsera mawu a Mulungu. Many basi. people raise their hands and say, Pastor, I know the will of God. anthu amati ndikudziwa chifuniro cha Mulungu. Oh, really? What is the will of God? ndi chifuniro cha Mulungu nchani. It's to go to church, worship God, church praise God. kupembedza kumwimbira. People are fixed in their minds with their own traditions, ndi anthu adzala m'malingaliro mwawo ndi njira zawo. with their own path. ndi njira yawo imene akudutsamo. Unless you realize that this is wrong, pokhapokha mutazindikira kuti izi nzolakwika. you will never turn to God. ndi inu You will never turn to Jesus. simungapite kwa Yesu ngati simungazindikire kuti How nzolakwika. many of you truly have found kodi ndi ndani inu amene true salvation mwakumana ndi chipulumutso by choona listening to the word of God? mwakumvetsera mawu a Mulungu. Everyone, anyways, going back to the Luke chapter 5 story. ndi titabwera ku Luka chapter 5 kuja As people were pushing Jesus down, ndi mmene anthu amankankhira Yesu mbuyo. Jesus came at the tip of the land, and now it was the lake, Sea of Galilee. ndi Yesu anafika poti malo aja akutha nkuyandikira ku nyanja Just kumapeto. there, he saw two boats. ndi kenako anaona mnyanja muja maboti awiri. He decided to jump on to one of the boats. ndi anaganiza zojowera mu boti And limodzi. whose boat was that? ndi boti linali la ndani? Whose boat? linali la ndani botilo?
Simon's boat, Peter's boat. la Yes. Simoni Petro. Is that right? Tumvetsetsa? And then he asked, can you take your boat, push off from the land a little bit? So he helped him to push the boat away from the land so that people could no longer push. Nde anampempha kuti talikankhirako pang'ono boti lipiteko chakumadzi. There Jesus preached the gospel. Nde Yesu anayima malalikira uthenga ali m'boti muja. Peter was just washing the net. Nde Petro autsukabe manoti maneti. After his sermon ended, Nde atamaliza olalikira he asked Peter, nde anafunsa Petro, go out to the deep pita ukasodze, and cast down the net. pita kwakuya ukaponye makoka ako. What did Peter say? Nde Petro anati chani? My Lord, teacher, Mbuye wanga mphunzitsi, all night long we have suffered and toiled to try to catch. We have caught nothing. usiku wonse tayesera kuti tigwire nsomba koma sinagwireko nthemba Today is limodzi. not the day. Nde leloli si la mwayi wathu ya. Today, I don't know whether the fishes are swimming deep in the water, or maybe they sense that rain or something, storm is coming. But today is not a day to catch. Ndakuti mwina nsomba zakasambira kotalikira kwina kwake lolera ngati leloli si lathu leloli. Peter could say like that, Nde Petro amvetsetsa mwa choncho, right? si choncho? But when Jesus said, go out to the deep and cast down the Koma net, mmene Yesu anati taponyera kwakuya uko, what did Jesus preach about? nde Yesu amalalika cha Forsake your path tayani njira yanu and listen to the word of God. mumvetsere mawu a Mulungu. Amen. Amen. So Peter has been listening. Nde Petro amvetsera. So then he's been preaching to forsake our ways, Nde Yesu amalalika kuti titaye njira zathu, forsake our thoughts. titaye maganizo athu. So what Peter decided, he was moved by that words. Nde pomva zimene amalalikira anatengekanso mu mtima mwake. Something carried his heart. Nde china chake chinatenga mtima wake. So what Peter said, Nde anati we have toiled all night long and caught nothing. tayesetsa usiku wonse kuti tigwire nsomba. But, Koma, however, komabe at your word, pa mawu anu. at what? Paja? Following whose word? Potsatira mawanda? At your word. Pa mawu anu. In other words, following after your word, Potsatira mawu anu. I will let down the net. Ndiponya khokali. He has finished washing all the net. Anatsuka kale maneti wonse omaliza tsuka. But until this time, until this very moment, Kufikira nthawi iyi, who was moving Peter? amene amayendetsa Petro Who ndani? controlled Peter? Amene akutsogolera Petro ndani? His own thoughts, Nthawi yonseyi amatsogozera His own maganizo feelings. ake, maifaifa ake. his own judgments controlled his life. Chiweruzo chake chimayendetsa moyo I wake. think fish is there. Let's go there. Anko- I think fish is there. Let's zikho go there. zokhala kusomba tenti Maybe ponyera. it's here. Then let's go Mwina here. ndi apo somba tenti ponye pamenepo. But he had failed. Ndi analephera mnjira yakeyo. Is that right? Si choncho? But suddenly Peter, Ndi modzidzidzi Petro, for the first time in his life, koyamba mmoyo mwake, at your word, pa mawu anu, not following my senses, osati kutsatira maivaiva not anu, following my thoughts, osati kutsatira njira yanga, not following my path, kapena kutsatira njira yanga, following your word. Let me try. I'll cast down. koma kutsatira mawu anu ndiyesere ndiponye khokali. Amen. Amen. Reverend, do you know when the miracle happens? Ndi chozizo chinachitika. Do you know when the work of God arises? Ndi mmene ntchito ya Mulungu inadzukira mudziwa. At such moment, Pa nthawi imeneyi, when people put down their ways and their thoughts. pamene anthu asiya pasi njira And zawo ndi by maganizo the awo. word of God, when they move. Ndi kutsogozedwa ndi mawu a Mulungu ndi When kuyenda. they move by word of God. Akayenda ndi mawu a Mulungu. There's a man in the Bible who was a centurion. He was a captain of 100 men. Ndi panali mkulu wina otchedwa Kenturiyo amene amatsogolera asilikali A Roman 100. soldier. Anali silikali. One day his servant was sick. Ndi mwana wake amadwala. Bible says he was tormented. Ndakuti ziwanda zidamutengetsa kuchita naye. This Roman soldier came to Jesus. He heard about Jesus. Ndi anabwera asilikali kwa Yesu. He met Jesus. Ndi kumana ndi Yesu. Ah, my Lord. Mbuye wanga. He's a Roman soldier, not even an Israelite. Ndi anali Mroma osati Mwisraeli ayi. My servant right now, he's sick and is severely tormented. Nyamata wanga wadwala wagwidwa ndi nthenda ikunzuza. Please, can you heal him? Chonde mungamchiritse. Jesus was shocked. Ndi Yesu anadabwa. Why?
chifukwa chani? He's a Roman soldier. Chifukwa ndi msilikali wa Chiloma uyuyu, That si time Mwisraeli. Israel was under the control of Roman Empire. Nthawi imene Aisraeli anali pansi pa ulamuliro wa Aroma. But this man humbled himself to come before Jesus asking help for his servant. Kwa munthu wapamwambayi anadzichepetsa nkupita kwa Yesu So nkukapempha Jesus said chithandizo. to this man, I will go. Ndi Yesu anati, okay, I'll go with you. tiye tipite limodzi, tiye tipite. Suddenly this centurion, the soldier said, Ndi msilikali anamuyimitsa ka Yesu. yes, Lord, you can go. Inde zoona mukhoza But- kupita, koma I am a man with authority. ineyo ndine munthu wa ulamuliro wanga. If I tell my servants, Ndikawuza anyamata anga, go, pitani, they can go. amapita. If I tell them to come, Ndikawuza bwerani, they come. amabwera. But you know what, Jesus? Ndi mudziwa chani Yesu? You are greater than me. Inuyo ndino mkulu posera ine. You have higher authority than me. Muli ndi ulamuliro woposera ine. I am here as your servant. Ineyo ndikuyima pano ngati mnyamataso Why wanu. don't you just speak unto me? Bwanji musavutike kupita kunyumba, mungolankhula mawu. Jesus was shocked. Ndi Yesu anadabwa. Where did you learn this? Unaphunzira kuti zimenezi? Where did you learn this kind of faith? Unaphunzira kuti chikhulupiriro chachonchi? Do you know what Bible says? Ndi mudziwa chimene Baibulo imanena? I have not, Jesus said himself, I have not found such faith, not even in Israel. Ndakuti Yesu anena sinapeze chikhulupiriro chimene ngakhale mu Israeli. At your word, Pa mawu anu, at your word, I will cast down the net. pa mawu anu ndiponya khoka. This centurion, just speak unto me. Kentuliya kuti ingonenani mawu. He does not need Jesus to come there to strike him or shake him or hit him. Safunika Yesu achitapite akamugunyuze akachotse ziwanda muchizichitikira muchi. Is that right? Tumvetsetsa? Just speak a word. Ndakumuwuza Yesu ingonenani mawu. Go. Atipita. Your servant is made well now. Mwana wako wachiritsika. Oh, thank you, Jesus. Azikomwe He Yesu. went back to his place. Ndanamba uthamanga kupita kunyumba. When he went back, Ndanapita kunyumba kuchi. his servant is already healed. Anapeza wachira kale mwana uchi. Amen. Amen. This is how God works. Ndimene Mulungu amagwira ntchito. He has power to just speak to us. Ali ndi mphamvu yongolankhula kwa ife. Problem is, in your heart, you don't believe in such God. Ndi koma inu simukhulupirira Mulungu achonchi. So you are searching for activities. Ndi mukusakasaka You zochitika-chitika. are searching the Bible, asking yourself, what can I do to be blessed by Ndi God? mukutsekula Baibulo masakasaka ndichite chani. No one here is searching for the Word of God. Pezi anthu sitikutsakasaka mawu a Mulungu. We have the wrong senses. Ndi kuti tili maivaiva We have a wrong osokonekera. path of faith. Tili njira yolakwika ya chikhulupiriro. For the first time, Koyamba, Peter, Petro, regardless of his feelings, his judgment, he decided to follow what Jesus said. ndipo satengera maivaiva chiweruzo chake ndi experience anatsatira ku Yesu. What happened Ndi chinachitika nchani? when they cast down the net? Ataponya neti, When they tried to lift up the net? mmene anayamba kukoka neti ija. It was so heavy, Inali yolemera kwambiri, so big, yayikulu kwambiri yolemera. they could not pull it out. Ndi amayesera kuti akoko Quickly, they malepe. asked other boats, yeah, Na- partners, here, ana- friends, help me. John, come. Anaitana zawo, tabwerani, Andrew, tabwerani, help me. tathamangani, tafulumirani. Another boat came, helped them lift together. Ndi anabwera kudzamba kuthandizana kukoka. 2 boats were filled with fish, almost sinking. Ndakuti maboti awiri anadzaza ndi nsomba umatsala pang'ono sokumira. At that very moment, Pa nthawi imeneyo, Peter realized something. ndi Petro anasindikira china chake. And then he confessed like this. Ndi anavomereza chonse. Luke chapter 5, verse 8. Luka 5 verse Verse 8. 8. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, depart from me, for I am a sinful man, O Lord. Koma Simoni Petro pamene anaona anagwa pansi mabondo ake nanena muchoke kwa ine chifukwa ndine munthu wochimwa. What did he say? Anati cha? What did he say? Anati cha? I am a sinful man. Ndine munthu wochimwa ineyo. Everyone, Wina aliyense. what is true sin? Ndi tchimo lenileni ndi chani? Not using the path of God. Ndi ndikusagwiritsa ntchito Not njira ya using Mulungu. the word of God. Ndi usagwiritsa ntchito mawu a Mulungu. Not using the way of God Kusagwiritsa ntchito njira ya Mulungu. is all sin. Limeneli ndi tchimo. If you're not following the path of God, you go to church, praise God, that is sin. Ndi ngati simutsatira njira ya Mulungu koma nkumayimba ku chechi kumatani ndi tchimo limeneli. Do you understand?
Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. Jesus said to Pharisees and scribes, you're hypocrites. Ndi Yesu akuti alembi ndi Afarisi ndinonyenga. Outwardly with your mouth, with your lips, you worship me, you honor me. Kunja kwanu ndi pakamwa panu But mandilemekeza. your hearts are far from me. Kwa mitima yanu ili kutali ndine. Did Pharisees and scribes, did they commit sin? Ndi anachita tchimo lalikulu lina lake alembi ndi Afarisi. Did they do something wrong? Adachita choyipa china yake apena kupha munthu. But Jesus said they're evil. Ndi Yesu akuti ndino anthu oyipa. Here Peter also, Ndi Petulonso did he commit sin today? anapanga tchimo leroli. Or did he steal something? Anaba china yake. Did he kill someone? Anapha wina wake. He just worked all night long to catch a fish, to make money, sell the fish, and pay for the livings. Iyeyo mwamphamvu yake anangoyamba kugwira ntchito kuti aphe nsomba kuti alipire mabiru He's ndi very zina loyal to zotero. his family, loyal to his mother, loyal to his family, and loyal to his kids. Ndi amafuna isakathandizire banja lake ana ake ndi zina zotero. But what does he confess before Jesus? Koma akavomereza kuti chani? Oh Lord, Ambuye I'm a sinner. ndine ochimwa. Depart from me. Ndikhululukire muchoke kwa ine. What did he realize? Ndanazindikira chani? Living by his own ways, Kukhala moyo wa njira zanga. following his own path, Kutsatira njira yanga. following his traditions. Kutsatira zikhalidwe zanga. He realized how evil this is. Ndanazindikira kuti izi nzoyipa kwakukulu. Do you understand, everyone? Tumvetsetsa wina aliyense. Do you understand? Tumvetsetsa. At your word. Pa mawu anu. Now, from now, at your word. Kuyambira pano pa mawu anu. In other words, following your word. Kuchokera m'mawu anu. If you go say left, I'll go left. Ndikati ndipite If you kumasere say go ndipite right, I'll kumasere. go right. Ndikati ndipite kumadzanja ndipita. If you say this is wrong, then this is wrong. Mukati noti nchoyipa ndine noti nchoyipa. Because I pray for forgiveness, this cannot wash away sin. Then this cannot wash away sin. Ndengati mwe noti singakhululukidwe chimo ndi njira zanga ndoti sindingakwanitsedi. I will follow your word. Nditsatira njira yanu. Amen. Amen. Everyone, this is a spiritual path, spiritual way of God. Imene ndi njira ya Mulungu. If you don't learn this kind of heart, Ngati simungaphunzire mtima I know umenewo. how to praise to God. Ndimadziwa I know kuimba. how to worship God. Ndimadziwa kupembedza Mulungu. You will never meet the true salvation of God. Simudzakumana ndi chipulumutso choona. Do you understand? Tumvetsetsa. So like how this Peter has confessed before Jesus. Ndi monga Petro wavomereza kwa Until Yesu. now, if you have been following your own ways and your own path, Kufikira pano mwakhalira njira yanu ndi maganizo everyone, anu. let's put that down for a moment. Tizisiye pambali zimenezo. Let's understand what is the way of God. Ndi timvetsetse chifuniro cha Mulungu nchani. Today he wants to come to you. Ndi lero afuna abwere He kwa wants inu. to speak to you Afuna ayankhule nanu through the word of God. kudzera mawu a Mulungu. That is the way of true salvation. Imene ndi njira ya Of course, I did not chipulumutso. share the words of how to be saved. Ndi sinagawane nanu mmene But as you mungapulumutsidwire. listen, Koma mmene as you muzimvetsera. put your heart to listen, Mmene mutenge nthawi mumvetsera. knowing that salvation is from listening, Kuzindikira kuti chipulumutso chikuchokera mukuchera khutu kumvetsera. if you listen, Mukamvetsera. you will discover true salvation of God while listening to the word of God. Mukapeza chipulumutso choona cha Mulungu cha m'Baibulo. Amen. Amen. That's why I hope you realize what is true sin, Ndi ndikukhulupirira kuti mumvetsetsa zoona what is zenizeni. true evilness, Kuti chimo leniyeni choyipa Your chenicheni path. chanu. Njira yanu. your ways, Njira zanu. your own thinking. Kaganizidwe kanu. That's all evil. Zonsezi ndi zoyipa. People look for signs and wonders. Anthu akusakasaka zizindikiro nzozizwa. Bible says wicked generations. Ndi Baibulo likuti m'bado oyipa uwu. Are we here for seeking for signs and wonders? Kodi tili pano kusakasaka zizindikiro nzozizwa? We are here wanting to listen to word of God. Ndi tili pano kuti timvetsere mawu a Mulungu. If you possess this heart, Ngati mukhale ndi mtima uwu, you will become truly be blessed before God. mudzakhala odalitsidwadi ndi Mulungu. And these words will change your hearts, will change Malawi. Ndipo mawu awa adzasintha mtima wanu. Amen. Amen. Up to here, Kufikira apa, I'll speak. Let's pray. tipemphere. Father God, thank you for giving us this time. Zikomo Ambuye potipatsa nthawi. Today we have shared about the importance of listening to the word of God. Ndi tagawana kufunika kwa mawu anu. Bible says that all things were created by these words. Ndi tapeza kuti Baibulo kuti linalengedwa zinthu zonse ndi And it's mawu. these words that where you have put your life and salvation. Ndi mawu anu mene mwayikamo moyo chipulumutso.
Let us all forsake everything else and come before your word. tiloleni titayi zonse tibwere kwa inu Let us forsake our path, our sense, our feelings, titayi njira zathu maivaiva athu and so that we can zilizonse, come before the word of God. kuti tibwere pa mawu a mulungu. May you have mercy upon us. Chifundo chanu chikhale pa And ife guide us and teach us true way of salvation from this word. kuti tsogolera ndi kutiphunzitsa njira yeniyeni ya chipulumutso. Thank you for giving us this time. zikombo tipatsa nthawi iyi In all these things we have prayed in the name of Jesus Christ. tasiya zonsezi mu dzina la yesu khristu Amen. amen. Thank you. zikomo kwambiri. Tamvetsera bwino ere? Tamvetsera bwino? So chimene abusa amakamba tsiku la lero chinthu cha mtengo wapatali ndikunena kuti chofunikira kwambiri moyo mwathu ndiko kutchera khutu ndi kumvetsera mawu a mulungu. Ndamakamba kunena kuti anthu ambiri chomwe timasakasaka m'baibulo timasaka zozizwa ndi zizindikiro, komano zimenezo sinde zofunikira kwambiri, koma chofunikira kwambiri moyo mwathu ndiwo mawu a mulungu. Komanso amafotokoza kuti anthu timadalira ntchito zathu kupemphera ndi zina zotero. Ndepena anandisangalatsa kunena kuti sikuti ku Good News timakaniza kupemphera, ati sitipemphera ngati timapemphera eti pakafunika kusalaso timataniso timasala, koma ichichi sinde chili pamwamba ayi, koma chimene chili pamwamba ndicho mawu a mulungu. Kumapeto kwake mwachidule amakamba za Petulo kuti Petulo analagwira ntchito tsiku lonse ndi mphamvu yake, koma atakumana ndi Yesu amuwuza kuti asiye njira yake ndi kukhulupirira Yesuyo. Nde Petulo anakhulupirira njira ya ndani? Ya Yesu, kothera kwake anakasodza nsomba zochuluka. Ndi abusa amamalizitsa kuti chimo m'moyo mwathu ndiko kutsatira cha njira zathu ndi maganizo athu. Tauzani azanu chimo nkutsatira njira zanu ndi maganizo anu. Tauzani ngakhale tibwere chechi tikhale pasi nkumamvetsera, koma abusa akunena kuti ngati utsatira njira zathu ndi mphamvu yathu, limene ndi chani? Ndi chimo. So kothera kwake akuti Petulo anazindikira kuti moyo wanga ufunika ndizingotsatira chimene mulungu akutani akunena. So inunso ndine moyo wathu uli mawu a mulungu. Anakamba ku Yohane chapter 1 kuti chipulumutso ndi moyo wabisidwa munchani? Mawu a mulungu. Bwanji inunso ndine tikhulupirire mawu amenewa pakusiya njira zathu ndi kungodalira pa Yesu Khristu. Amen. Zikomo kwambiri. This time is now time for offering. I will invite the band team to lead us into one song. At this time, may we all rise up.